Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчаразы азеиԥштә милаҭтә еиҿкаара аштаб аҩныҵҟа иаԥҵоуп ахеилак. Уи иалахәуп аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә хеидкылақәеи рхаҭарнакцәа ҳәа азгәеиҭеит Михаил Лагәуа. Иара иҳәеит аштаб ахықәкы хадақәа ишыруаку ауаажәлар реидкылареи аҳәынҭқарра ахьчареи. В самом его названии содержится его суть, его цель. Защита нашей государственности. Для достижения этой цели, на наш взгляд, необходимо объединение общества. Михаил Лагәуа иҳәеит, реиҿкаара аҳәынҭқарра ахада иидыргаларц ргәы ишҭоу хатәгәаԥхарала ԥхьатәара дцарц. Ҳара азакәан ҳақәныҟәоит, ҳконституциа аҳәаақәа ирҭыҵны ашьаҿақәа ҟаҳҵаӡом ҳәа азгәеиҭеит ҿыц иаԥҵоу аштаб аиҳабы. Мы заявляем о том, что считаем необходимым для достижения той же цели, чтобы президент добровольно, досрочно ушёл в отставку, но именно добровольно и именно в рамках законов, Конституции и законов Республики Абхазия. Ни в коем случае. Ни один человек из входящих в союз, это наш принцип, это не подвергается никакому сомнению. Если кто-то и заявлял о каких-то датах, о каких-то других действиях, то это были люди, далёкие от нашего движения. Апресс-конференциаҿы иҳәан аштаб иаҭаарц шрылшо изҭаху зегьы. Михаил Лагәуа иазгәеиҭеит ауаажәлар рыбжьара аиԥыларақәа шымҩаԥыргало, ҳтәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа алҵразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ишрылацәажәало. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт, убри аан урҭ рҭакқәа нҭырҳәацааны иҟаҵамызт. Аштаб аиҳабы иажәақәа рыла, аԥхьаҟа иҵегьы аиԥыларақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Уаҟа рыгәҭакқәа ртәы еиҳа инарҭбааны ирылацәажәоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.